Ito. ABC na lang, bebe. A. E. Napapansin na. Balik na nga sa karib. Ulit. ABC. Sige na, tuloy. L. M. R. Hindi natipang ako. S. Hindi kumpleto. Sige na, S na. S? S na daw, S. Y? Yay! Count. 1. 4. Hanggang 3 lang. 4. 3 lang muna. Mamaya na yung 4.